بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. ГӀан хӀора адаманна гуш хӀума ду иза, тӀаккха Дала Къуръан чохь ма-хьахдарра: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته منامكم بالليل والنهار, аьлла-кх Дала Къуръан чохь. И Дела цхьаъ хилар тоьшаллашех ду, и Дела массо а хӀума ша кхоьллиниг волуш, массо а хӀума кхидерг ша кхоьллина хилар тоьшаллашех ду. Оцу дуккха а хилла долу тоьшаллашех дагара ца даллал ду-кх уьш дукха. Царах оцу тоьшаллашех ду буьйсанна нах дӀабийшинчу хенахь царна гуш долу гӀенаш а, я денахь а, дина делкъехь шайн садаӀа дӀатевжина болчу хенахь, денахь дӀавижар хилча а, царна гуш долу гӀан а, иза и Дела цхьаъ хиларий, массо а хӀуманна и ницкъ кхочуш хилар гойтуш долу тоьшаллашех а тоьшалла ду-кх и гуш долу гӀан. ТӀаккха Дала Къуръан чохь аьлла: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها, боху Дала Къуръан чохь. Наб кхеттачул тӀаьхьа гуш долу и гӀан, и наб кхетар ша хӀун ду хьуна аьлча, и АллахӀ Дела ву боху. Адаман хан чекхъяьлла, валар хан цуьнан тӀекхаьччу хенахь, и стага са дӀаоьцуш верг и АллахӀ Дела ву боху. والتي لم تمت في منامها, амма шен валар хан тӀекхаьчча а йоцуш, шен дуьнен чохь яккха езаш кхин зама йолуш и висина и стаг валахь, оцуьнан са дӀаоьцу боху Дала цуьнан наб кхеттачу заман чохь. И са кхоьллина волу Дела оцу АллахӀан шена бен оцу синан болх ца хууш болу дера, и ша оцу адаман чудиллина долу са кхин цуьнан юхадоьрзур а доцуш хьаэца ницкъ кхочуш ву и Дела, амма цуьнан ша яздина йолу хан чекхъяьлла яцахь, тӀаккха и са дӀаоьцу Дала цуьнан наб кхеттачу заман чохь. ТӀаккха оцу адамийн са цуьнан наб кхеттачу хенахь шена лууш дода а доьдий, Далла лууш долчу метта дода а доьдий, юхадоьрзу и цуьнга, и адам юха самадолу. ثم يبعثكم فيه, боху Дала Къуръан чохь кхечу аятехь, юха Дала гӀиттадо шу боху, ليقضى أجل مسمى, шуна Дала тоьхна йолу хан дӀаяллалц. И гӀан Дала оцу адаман цуьнан наб кхеттачу хенахь гойтуш хӀума ду-кх иза. И гӀан кеп-кепара хила йиш йолуш ду. ШариӀатехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина долчунца а вайна билгалдолу и гӀан кхаа декъе декъалуш хилар. Дуьххьарлерниг цунах ар-руъя ас-салихьа олу. Хаза хилла долу гӀан, дика хилла долу гӀан, адамана диканца кхаъ хуьлуьйтур болуш долу, цуьнан хаза хоьтуьйтур долуш долу гӀан ду иза, шена чохь цхьа маьӀна долуш. ШолгӀаниг ду ал-хьулму олу цунах. И хьулм бохург муьлхарг ду хьуна аьлча, адамана шайтӀано цуьнан цхьа хала хетийта, цуьнан тӀе бала баийта, и кхеравалийта, цуьнан гӀенахь массо а кхераме долуш долу я гӀо гойтуш долу хӀуманашех царах хьулм олу. КхоалгӀа дакъа а ду, иза оцу шолгӀачунций доьзна ду, адаман хийла ган йиш йолуш ду, гӀенахь цуьнан шен коьрта чохь хьийзаш долу хӀуманашех лаьцна доьзна долу гӀан гатарло цуьнан. Ай, цо цхьа дукха ойланаш еш долу хӀума хилийла иза, я цуьнан болх хилийла иза, я цуьнан денахь, масалан, цуьнан дукха тӀехӀиттаделла долу хӀуманашех доьзна хӀума хилийла иза, я цхьа а маьӀна доцуш, ванах, хӀара суна гинарг хӀун дара те, хӀокхунах муха кхетар вара те хуур доцучу кепара гуш долу гӀенаш, уьш кхоалгӀа дакъах ду, иза а шолгӀачунций доьзна ду. Дуьххьарлерниг Пайхамар аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, ар-руъя ас-салихьа, кхечу риваятехь ар-руъя ал-хьасана аьлла, миналлахӀи аьлла. Дика хилла долуш долу гӀан, хаза хилла долуш долу гӀан, иза Делера ду аьлла цо. Ай, Делера, Делан къинхетамах ду иза. ШолгӀаниг, вал-хьулму минаш-шайтӀан аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И хьулм бохуш долу гӀан, кхерам тосуш, я цхьа гӀо гӀан, я цхьа ца догӀуш долу хӀума оцу гӀенахь шена гина делахь, иза шайтӀанах ду аьлла. И кхоалгӀа дакъа и шолгӀачунций доьзна хилла долуш долу иза цхьаьна догӀуш ду иза, Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «فمن رأى شيئا يكرهه فلينفث عن شماله ثلاثا», аьлла. Шена ца дезаш долу хӀума цхьанна гинехь, аьлла цо, цо аьрру агӀора белшаш тӀехула кхузза туй тасийла цо боху. «وليتعوذ من الشيطان فإنها لا تضره», аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Деле ша оцу шайтӀанах ларвар доьхийла цо, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», аьлла. ТӀаккха и аьрру белшаш тӀехула цо кхузза и туй тесчхьана, оцу гӀено цхьа а зе дийр дац хьуна аьлла-кх. «فإنها لا تضره», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу гӀено цхьа а дан зе дац аьлла. Цундела и гӀан доцца аьлча, шина декъе дилла мегар ду-кх вай. Дуьххьарлерниг адаман цхьа кхаъ хуьлуьйтур болуш, я хазахетар хуьлуьйтур долуш гӀан ду иза, оцуьнан Далла хастам а бина, Далла шукур дийр ду цо, и санна долу шена хаза гӀан гарна. ШолгӀаниг, и вай дийцина долу и вон гӀан цуьнан гинехь, оцуьнах а ша Деле, шайтӀане ларвар а доьхуш, и кхузза туй тосур ду цо, оцу гӀено цуьнан цхьа а даза а хир дац. Дукха нах а шайна цхьа вон хӀума гича, гӀегӀане а хуьлу, тӀаккха нехан белхаш а, оцу гӀенах доьзна долу белхаш а кеп-кепара хуьлу-кх. И са кхоьллина волу Далла дика дойзу-кх и са. И адам кхоьллина волчу Далла дика дойзуш ду и адам. Оцу адаман ша довзарел а дукха сов дойзу-кх оцу кхоьллина волчу Далла и адам. Цундела оцу Дала хӀокху гӀенах доьзна долу хӀуманна а вай син паргӀат хилийта, вайга са ца гатдайта вайна билгалбаьккхина некъ бу-кх. Оцу некъа тӀе гӀолла, оцу Дала бохучух теша а теш, вай и кхочушдичхьана, вайн цхьа а сингаттаме хӀума оцу гӀенах хир доцуш. И вай хьахийна долу и ши дакъа диканиг гатарло стагана, гӀониг гатарло-кх. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: и дика гӀан хьайна гича, оцу Делера къинхетамца долуш долу гӀан хьайна гича, «فليحمد الله عليها», аьлла. Далла хастам бойла цо, и хаза гӀан, и дика гӀан шена гарна. ТӀаккха боху: «وليحدث بها», дуьйцийла цо и гӀан боху. Кхечахьа билгал а даьккхина пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «فلا يحدث بها إلا من يحب», аьлла. Цо дийца ма дуьйцийла и гӀан шена везаш волчу стагана бен боху. Хьайна цхьа хаза гӀан гинехь, хьайна дукха везаш волчу стаге бен ма дуьйцийла ахь боху. Кхечу хьадисехь аьлла а ду: «فلا يحدث بها إلا لبيبا أو حبيبا», аьлла. И дийца ма дуьйцийла цо и шена гина долу хаза гӀан цхьа хьекъал долуш, Ӏилма долуш, ша олуш долу хӀума цхьана хӀуманна тӀе а доьгӀна, ала хуур долуш волчу стаге бен ма дуьйцийла цо боху. Шегахь Ӏилма долуш хила веза и стаг, хьекъал долуш, Делах кхерар шегахь да долуша, шеггара шена хеташ долу хӀумаш дуьйцур доцуша, нийсаниг ала гӀоьртарехь сутара ша хир волуш волчу стаге дийца деза-кх шена гина долу хаза гӀан, я цхьа гуттар а цхьа маьӀна долуш хӀума шена гинехь, тӀе а вахана, цуьнга дуьйцур ду цо и. Оцу хьекъал долчуьнга хӀунда дуьйцуш ду и гӀан? Цуьнга нийса тидийтархьама и. Дукха везаш волчуьнга хӀунда дуьйцур ду иза аьлча, хӀунда аьлча нах дукха хьолахь шайн даг чохь хьагӀ йолуш хуьлу, тӀаккха ахь цхьа хаза хӀума дийцича, хьуна хьагӀ лаца кечбелла Ӏаш дукха нах бу-кх, Дала лардойла вай оцу хьогӀанах, Дала вай дегнаш цӀандойла оцу хьогӀанах. Цундела и гӀан хьуна дикачу агӀора хаа а хууш, туьдар долуш волчуьнга бен дийца мегар дац иза, хьуна цхьа а хьагӀ лелор йоцуш волу стаге бен дийца мегар дац иза. Важа шолгӀа агӀо гина долу цхьа вон гӀан, хӀуъу гайш ю-кх хьуна гӀенахь. Мел чӀогӀа кхеравала йиш йолуш гӀан гатар ло хьуна, гӀеххьа хьо кхерор волуш гӀан гатар ло хьуна, хьуна гӀеххьа сингаттам, бала тӀебоуьйтур болуш кепара гӀан гатар ло-кх хьуна. И санна долу гӀан гича хӀун дан деза ахь? Пайхамара аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فمن رأى شيئا يكرهه», аьлла, «فلينفث عن شماله ثلاثا». Вай хьагӀ ма-дарра, шена ца дезаш долу хӀума цуьнан гинехь. Муьлхха а хьуна гӀенахь гина долу, хьуна ца дезаш, хьуна ца там беш хӀума и хиллехь, ахь хӀун дан деза хьуна аьлча, Деле хьо шайтӀанах ларвар доьхур ду ахь, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», аьлла. «فليستعذ من شرها», боху тӀаккха. Деле хьо ларвар дехалахь оцу гӀенан вонах. ХӀай везан Дела, хӀай я АллахӀ Дела, оцу гӀенан вонах со ларве ахь аьлла, Деле доӀа дийр ду-кх ахь. ТӀаккха боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولا يذكرها لأحد», боху. Цхьаьнге дийца ма дийцалахь и боху. И гӀан, хьайна гина долу вон гӀан, цхьаьнге дийца ма дийца боху. ТӀаккха цо паргӀат дохуш ду вай гуттар а, пайхамара ша аларца а, «فإنها لا تضره». «لن تضره» аьлла деана ду кхечу риваятехь, оцу гӀено хьуна цкъа а зе дийр дац хьуна боху. ТӀаккха вон гӀан хьайна гинчул тӀаьхьа ахь «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аьлла, аьрру белшаш тӀехула кхузза и туй тесна, оцу Деле, оцу гӀенан вонах хьо ларвар и дехар, иза Дала диллина бахьана ду и. Вайна ма-хаъара, Дала хӀара дерриге кхоллам а цхьа бахьанаш долуш, и бахьанаш лелийначул тӀаьхьа кхидолу хӀумаш нислуш а закон долуш кхоьллина ду-кх хӀара дерриге кхоллам. Масалан, стаг мацвеллачу хенахь, цо бахьана дарх ду, шен вузархьама бахьана дан деза цо, хьала а гӀаьттина хӀума яа еза-кх цо. Ша хьагвеллехь, цо бахьана дан дезар ду, хьала а гӀаьттина хи мала ваха везар ву и, и шен хьагалла дӀаяккхархьама. И санна, кхидолу хӀуманашна а Дала вайна билгал а даьхна, пайхамаре йолу, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дахарехь аьтто бийр болуш, вайна тӀера гӀайгӀа, бала дӀабоккхур болуш дуккха а хӀумаш ду. ХӀокху гӀенах доьзна долу хӀумане вай хьовсуш, хьайна вон гӀан гинехь, оцу гӀенан баланах хьайна паргӀат вала лаахь, и вон гӀан гича ахь и вай де аьлларг ахь дичхьана, пайхамар хьуна ша дала тоьшалла ду, оцу гӀено хьуна цхьа а зе дийр дац хьуна аьлла. ТӀаккха оцу хӀуманца а синпаргӀатар ву и. Пайхамар асхьабашна, Дела реза хуьлда царна, царна хийла а гӀенахь вон хӀума гуш нислуш хиллера, пайхамар шайна и хӀума билгалдаьккхинчул тӀаьхьа гӀуно синпаргӀат а бевлла, оцу гӀенан вонах шаьш Деле лардар а доьхуш, и хӀума деш хиллера цара, цхьанне дега и шайна гина долу гӀо гӀан, и мел гӀо хиллехь, дуьйцуш ца хиллера цара. ТӀаккха оцу гӀено царна зе деш ца хиллера. Маликс дийцина, Дела реза хуьлда цунна, цунах лаьцна Ибну Ӏабдил-Барр бохучо аьлла, оцу Малике хаьттира боху: «أيعبر الرؤيا كل أحد؟» аьлла. И гина долу гӀан хьаьнге дийца а дийцина, и гӀан хьаммо туьдар дуй аьлла хаьттира боху. Хьенан йиш хир юй и гӀан тида аьлла. ТӀаккха оцу Маликс элира боху: «أبالنبوة يلعب؟» аьлла. Пайхамараллиций ловза аьлла, элира цо боху. И цо алар хӀун ду хьуна аьлча, пайхамар хьадисехь аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «رؤيا المؤهل جزء من 46 جزءا من النبوة», аьлла. И цхьа маьӀна долуш, Делера ду бохуш вай дийцина долу и гӀенаш дуй, хаза хилла долу гӀан, шена чохь цхьа маьӀна долуш, Дала цхьа кхаанца гойтуш хилла долу гӀан. И гӀан шена ган хьакъ долуш волу стагана гича, и ган хьакъ долуш волу стаг мила ву хьуна аьлча, Дала, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш долу хӀума лардеш, дин долуш, Делах кхерар шегахь да долуш, бусулба дин тӀехь хила ма-веззара дӀагӀерташ волу стагана, и санна волчу стагана хийла Дала и мубашшират бохуш долу и гӀенаш гойту боху. ТӀаккха пайхамар кхин аьлла, Ӏалайхиссалам: «إذا اقترب الزمان لم تكد رؤيا المؤمن تكذب», аьлла. И къематден хан герга яханчу хенахь, тӀаьхьара заман чохь баккъал волуш волу, муъмин волуш волу, Делах тешаш волчу стагана гина долу гӀан и харц хир доцуш ду хьуна боху. Ай, оцу гӀенахь гина долу хӀума, иза бакъ хила герга долуш. Кхин аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «أصدقكم رؤيا أصدقكم حديثا», аьлла. Шух гина долу гӀан хир долуш, и гӀан сов бакъ хир долуш верг ву шуна, аша къамел дечу хенахь шуха бакъ сов луьйш верг. Ай, и къамел дарехь, даим вистхилчу хенахь, цкъа а харц дерг ца дуьйцуш. И харц дерг дийцар динах доций, и хьарам хӀума дуй хууш, харц долу къамелах даим ларлуш лелаш волу, баккъал Делах кхоьруш волу стагана хийла гӀенахь гур долу хӀума, иза баккъал дужар долуш дерг хир ду боху и. ТӀаккха вайна дуьйцуш хезна а ду, хийла дӀабахана хила болу, цхьа Делан дика хила болу лайш, оцу Делан эвлаяаш, хийла хӀара а хир ду, важа а хир ду бохуш, цара дийцина долу хӀумаш а эгна меттигаш дукха ю-кх. ТӀаккха и санна болу и Делах кхоьруш хила болчу нахана Дала гӀенахула гайта йиш ю царна цхьацца хир долу хӀума, оцу хӀуманах уьш ларбалийта, я оцу хир долчу хӀуманна цаьрга кечам байта а. И санна, и гур долу гӀан санна ду Дала оцу нахана цхьа дагатасар хӀума, и хӀума билггал дужар ма ду аьлла. Илхьам олу цунах. ТӀаккха пайхамарш, бегге пайхамарш а, элчанаш а, Делера салам-маршалла хуьлда царна массарна а, царна гӀенахь гуш хила долу хӀума, иза вахьий ду, Делера вахьий ду иза, откровение ю. ТӀаккха иза цхьа а шеко йоцуш ду. Юха хийла оцу гӀенахь гина царна, пайхамаршна гойтуш хилла, тӀедогӀур долуш долу хӀума гӀенахула гойтуш хилла царна, къайленах долуш долу хӀума. ТӀаккха пайхамарш беллачул тӀаьхьа, тӀаьххьара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваларца а пайхамаралла дӀа ма даьлли, и пайхамаралла дӀадаьллачул тӀаьхьа, и хӀара вай дуьйцуш долу, баккъал Делах кхоьруш волу, муъмин волуш волу, Делах дезаш волу стагана Дала гӀенахь гайта йиш йолуш долу и гӀенаш, оцарах мубашшират олу, Дала цхьа кхаанца цуьнан гойтуш гӀенаш ду-кх уьш. И гӀенаш оцу нубувватех ду аьлла. Ай, пайхамараллех ду аьлла иза, тӀаккха и гӀан гина волу стагана тӀе пайхамаралла деана бохург дац иза. Делахь оцу пайхамаршна Дала къайлаха дерг оцу гӀенахула гайташ хиларе терра, оцу Делан дика хила болу лайшна гӀенахула Дала и цхьацца хӀума гайташ, и вукхунах тера дохуш долу дера, оцу нубувватех ду аьлла хьахийна иштта гӀан гар. И санна долу гӀан хийла дужа кхочуш хуьлу иза. И санна долу гӀан, бакъдерг аьлча, и хьан-хьанне гуш дац. ТӀаккха вай эвлаяаш ма даций вай, я бусулба хила гӀерташ дохку вай таханлерчу дийнахь, наха хӀун до хьуна дукхахьолахь аьлча, шайна цхьа хаза гӀан ма гинна, я цхьа вон гӀан ма гинна, базар а воьдий, и вайна юхкуш гуш йолу массанхьа а, и сонник олуш йолу, и жайнаш оьцу, и тептарш оьцу наха. ТӀаккха и дӀа а доьллий, шена гина долу хӀума оцу тӀехь лаха а лохий, шена цигахь диканиг гинехь, яздина шен хьокъехь хазахеташ дӀахӀутту иза, амма цхьа вониг гинехь, тӀаккха я гӀегӀане воьдий, я балане воьдий Ӏаш хуьлу иза, цуьнах сингаттам тӀе а богӀий, я кхуссий дӀайохуьйту цо, и ша реза воцург тӀехь нис ма-деллина, ХӀара-м хабар яра олий. Хийла наха дан дезаш долу хӀума, шена гӀенахь гина долу хӀуманна тӀе а дугӀий, и дича гӀуллакх хир дац, цхьа вон хӀума хила там бу олий, и шаьш дийр дерг сацадо цара. Масалана, цхьанхьа ваха новкъа вала гӀерташ ву иза, я шен совдегарло лело воьдуш хилийла иза, я шена цхьа белхан гӀуллакхана, я рицкъ лахарна аравала гӀерташ хилийла иза. ТӀаккха буьйсанна цуьнан цхьа гӀан гахь, я цуьнан цӀахь болчарна цхьа гӀан гахь, цхьа вон хӀума гуш. И новкъа ваха гӀерташ волу стаг цӀахь сацо гӀерташ хуьлу. Суна хӀара гина, цуьнах дика болх хир бац, хьо саца веза олий. Я гӀан гинарг муха-муха стаг валахь а. И санна долу хӀумаш лело ца деза, хӀунда аьлча вайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма даьккхина. Вайна цхьа вон гӀан гинехь, оцу гӀенан вонах вай Деле лардар дехчахьана, и цхьаьнгге дийца а ца дийцчахьана, оцу гӀено цхьа а гӀо дийр дац аьлла. Рицкъ лаха аравалар дика болх ма бу иза. ТӀаккха рицкъ лаха дезаш ма ду, хьанал рицкъ доккхуш лелаш волу стаг а, шена рицкъ даьккхина а ца Ӏаш, шена мела боккхуш ву и стаг. Далла гергахь ял ю цуьнан. Далла тӀе болх биллина новкъа вер ву и. Далла тӀе болх биллина, везан Дела, массо а хӀума хьан карахь ду-кх, ахь динарг бен цхьа а хӀума дац аьлла, Далла тӀе болх биллина, и ша дан гӀерташ волу гӀуллакх дан деза цо. Иза базарахь юхкуш йолу книгаш тӀехь долчунна тӀе а ца туьйсуш. ТӀаккха хьаьнга-хьаьнга дӀа а олий, цхьамма ала ма-аьллана, цуьнах я тешаш, я ца тешаш, кеп-кепара белхаш лелабо наха. Цундела и хӀума лело ца деза, и гӀан муха ду хьуна аьлча, и гуш долу гӀан цӀа далахь, оцу стаге хьаьжжа хир ду и. ШолгӀа, и Ӏаш волу замане хьаьжжа а хила тарло иза. Цуьнан гондахьа долуш долу хьоле хьаьжжа а хила тарло иза. Цундела, масалан, шина-кхаа стагана цхьана кепара цхьа гӀан гича, оцу кхаьнне а и цхьатерра кепара тида йиш йолуш дац и гӀан. ХӀунда аьлча оцу хӀора стагане а шен-шен кепара тида тарлуш ду и гӀан, хӀоранне а церан хьал кеп-кепара хила йиш йолуш ду. Уггар хьалха дуьнен чохь муьлхха бала тӀебеача а, муьлхха халахетам тӀенисделча а, адам хьаьнга дерза дезаш ду хьуна аьлча, и ша кхоьллина волчу Деле дерза деза-кх иза. Муьлхха хӀуманехь а, муьлхха бала и хилча а, Деле деха деза цо ша оцу баланах хьалхаваккхар. Оцу дагций ша тешша а волуш, ша Деле вирза а вирзина, Деле ша доӀа диша, оцу Дала ша оцу баланах хьалхавоккхург хилар тешша а волуш, деха деза цо. ШолгӀа, буьйсанна дӀавуьсучу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла долу доӀанашех ду дуккха: «Везан Дела, хьоьца хьан цӀе яккхарца хӀара сайн агӀо охьабуьллу ас. Хьан цӀе яккхарций хьала а гӀотту со. Ахь сан са дӀаэцахь, везан Дела, къинхетам бе ахь цунах. Ахь сан са дӀа а ца оьцуш юхадаийтахь, везан Дела, и хьайн дика лайш ларбаре терра, везан Дела, сан са ларде ахь, со ларве ахь», бохуш, пайхамар доӀа деш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша Ӏуьйранна хьалагӀеттинчу хенахь олуш хилла цо: «Далла хастам бу-кх, деллачул тӀаьхьа тхо дендина волу», олий. И санна кхин а азкараш дуккха а ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош хилла, хӀинца уьш дерриге дуьйцу меттиг яц вай, делахь а коьртаниг вай аьлча, пайхамар лелийна долу суннатех ду иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цуьнан некъ уггар вон лелош болу некъ бу, дӀавижале Аятал-Курси доьшуш. Дукха нах бу Аятал-Курси дагахь хууш, и деша хууш. Амма ца хууш берш дукха бу, бакъдерг аьлча. Ӏамо хӀумма хала дац иза, болуш болу пайда дукха бу цуьнах. Аятал-Курси а доьшуш, Къуръан тӀехьара кхо сурат ду-кх: Къулху, Къул аӀузу бираббил фалакъ, Къул аӀузу бираббин нас бохуш долу и кхо сурат. Уьш деша а доьшуш, ша дӀавижале 33-зза СубхьаналлахӀ аларций, 33-зза АлхьамдулиллахӀ олуш, 33-зза АллахӀу акбар олуш. Шена наб кхетталца, шена деша хаахь, Къуръан суратех дагахь хаахь, дагахь а доьшуш. Ша деша хууш вацахь, муьлхха Дела хьахаварций, ла илахӀа иллаллахӀ аларций, я кхидолчунций, шена наб кхетталц и стаг дӀавуьжуш, цо и бахьанаш лелийча, Дала вон гӀенех ларвийр ву и, Дала мукъалахь. Цул тӀаьхьа цуьнан вон гӀан гар нисдаларций, ахь уьш дешшара аьлла, хьуна цкъа а вон гӀан гур дац аьлла дац, хьуна вон гӀан гича а, и вай ма-аллара, хьо Далла тӀе болх биллина Деле ахь хьо ларвар дехчахьана, оцу гӀене хьуна цхьа а дан зе хир дац, и хьоьгахь болу бала дӀа а бер бу, Дала мукъалахь. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀенахь ша гинчунна ша самах гур ву аьлла, и къематденахь, Дала мукъалахь, цуьнца вовшахкхетар хир долуш. ГӀенахь пайхамар гича, цуьнах шайтӀа тарлуш дац, делахь и пайхамар, Ӏалайхиссалату, хьуна гина волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза шен дахарехь и ма-хиллара, шен долу сипаташций, шен долу куьцанций хьуна и гинарг, цуьнца вогӀуш валахь, хьуна гинарг пайхамар хир ву, Ӏалайхиссалату вассалам, шайтӀа цунах тарлуш дац. Амма шайтӀа тардала йиш йолуш ду, муьлххачу кхечу кхин волчу стагах тардала йиш йолуш ду иза. Хьан денах-ненах тардала йиш ю цуьнан, кхидолчу хӀуманах тардала йиш ю цуьнан. Цундела Ӏеламнаха билгалбаьккхина цхьа бух бу. Иза бахо хӀун боху? «المنام لا تبنى عليه الأحكام», боху. ГӀенахь гина долу хӀуманна, цхьамма стаг ван а вен, кӀай дохар доьхча хьоьга хӀара де, важа де цхьа аьлла далахь, масалан. И цо аьлла долу хӀума шариӀат терзан тӀе а диллина оза дезаш ду. Нагахь цо аьлла долу хӀума хьоьга шариӀатехь мегаш долу хӀума и далахь, тӀаккха Дала мукъалахь и хьуна гина долу гӀан цхьана диканна, Делера цхьана кхаанца хир ду и. Амма мел чӀогӀа кӀай хӀумаш тӀе а йоьхна, мел чӀогӀа хьуна дика стаг ву аьлла, хьуна гӀенахь гина волчу стага Дала, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, магийна доцуш долу хӀума цо хьоьга де аьллехь, хьуна хӀара дан мегар ду хьуна аьлла цо хьоьга гӀенахь аьллехь, хьо самаваьллачул тӀаьхьа хатта деза ахь хуур долчуьнга, нагахь цо аьлларг Делан динца догӀуш даций, и хьайна гина долу гӀан гина доцуш санна, цуьнан цхьа а ойла яц а оьшу ахьа, иза тергал дац а оьшу. ТӀаккха шариӀат вайна ма-хаъара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чуьра дӀакхалхале, дуза а дуьзина Дала, шариӀат дерриге а шена цхьа кеп а тоьхна, чекхдаьлла, билгалдаьлла ду и. Массо а хӀума кхочуш билгалдаьккхина дийцина ду цу чохь. Цундела оцу шариӀатех а доцуш, кхин совнах хӀумаш нагахь гӀенахь цхьамма хьуна деана дуьйцуш далахь а, хьуна хаа деза, иза тергал дац а оьший, я ахь оцу балхана сагатта дац а оьший. ТӀаккха гӀенахь гинера аьлла, хьайгара ахь хӀумаш лело мегар доций хаа деза-кх. ТӀаккха цхьаболу нах а хуьлу шайн маслахьатана, я шайна цхьа оьшуш болчу балхана дуьйцу цара, масалан, шена гӀенахь хӀара а гинера, хьанех кӀай дохарш тӀе а доьхна цхьамма стага хӀара элира шега, важа элира шега бохуша, нахе дуьйцуш дӀахӀутту цхьаволу стаг. Шен болх тобархьама, я шена тӀехь цхьа нах хӀиттабархьама, я цхьа кхин цхьа хӀума леладархьама, кеп-кепара хуьлу-кх и хӀумаш, дахаре терра, нахе хьаьжна дукха хила тарлуш ду-кх и санна долу хӀумаш. И гӀенахь хьайна гина доцург дийца мегар дуй те, гина бохуш, аьлла вай хаттар дичи, пайхамара аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن من أعظم الفرى أن يدعي الرجل إلى غير أبيه، أو يري عينه ما لم تر، أو يقول على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لم يقل». Ахь уггар йоккха хуьлуш йолу харцонех ду хьуна аьлла, уггар боккха буттуш болу пуьчашех ду боху, цхьамма стага шен воццушехь, цхьа хьанех стаг кӀант ву ша бохуш, и хьанех шен да ву бохуша, ша кхечу дена тӀе цо харцонций тийжавар, изий хьарам ду. Я шен шина бӀаьргана шена гина доцург гина бохуш къамел дар, изий а уггар доккха харц лерах ду аьлла. Ай, буьйсанна гӀенахь суна хӀара а гинера бохуша, хьайна гина доццушехь, ахь и дийцар, изий уггар йоккха харцонех ду аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалам. КхоалгӀаниг аьлла цо, я пайхамара аьлла бохуш, цо аьлла а доцуш, ахь дуьйцуш долу хабар а хьайна хуушехь, изий а уггар йоккха харцонех ду, цундела шена гӀенахь гина доцуш долу хӀумаша, нахе суна хӀара а гинера бохуша, иза дийца мегар дац, и Далла гергахьа къуно даккхийчарах къа ду-кх иза. Дала лардойла вай цунах.